Sin sibh, a h-uile duine, is mise Seònach Seunta. Fàilte dhan channel agam. Tha mi a' dol a chluich What the Golf a-rithist an-diugh agus bidh mi a' dol air ais dhan tòiseachadh oir tha levelan eile ann. Agus tha mi airson a h-uile level a dhèanamh. Ah, bha. Tha mi duilich. Glè mhath. Inntinneach. Tha an losgann ann a-rithist. Glè mhath, ro fhurasta. Ceart gu leòr. Glè mhath. Aon. A dhà. Glè mhath. Tha na levelan seo furasta. Tachda. Tha mi a' buannachadh na levelan seo gu luath. Ò, uill, tha mi an sàs. Càit a bheil aon, a dhà, a trì, ceithir, còig, dol, dol, carson! Cho faisg. Dhà, trì, ceithir. A còig. Carson! A h-aon, a dhà. A trì, ceithir. Còig, glè mhath. Up, up, dol, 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 dol. up, up. Tha esan a' tòiseachadh nas fhaisge. Tha e nas fhaisge aig an tòiseachadh. Cha toil leam an level seo. Carson a tha e cho luath? Agus carson a tha e nas fhaisge? Dol, dol, dol. Chan eil mi airson seo a dhèanamh a-rithist. Glè mhath. Ah, wow. Oh, wow. Glè mhath. Ceart gu leòr. Ceart gu leòr. Bha mi a' smaoineachadh gum biodh mi a' briseadh. Ceart gu leòr. Inntinneach. Tìoraidh. Na tig an seo, tha claidheamh agam. Glè mhath. Bha sin furasta gu leòr. Inntinneach. Carson? Uill, chan eil e gu diofar. Uill, saoilidh mi gu bheil sin gu leòr airson a' bhidio seo. Ma chòrd a' bhidio ribh, putaibh am putan fo-sgrìobhaidh. Agus ma ceartachaidhean airson mo Ghàidhlig agaibh, innsibh dhomh. Mòran taing airson coimhead, is mise Seònach Seunta agus chì mi a-rithist sibh.